Galatia lekhabu a chu, Galatia lekhathot solchah Paul in Galatia mite henga lekha ana thotna chu. Cheptan jong chu imacha ahipon, nakisemphat lou leu ti thu ahi. Galatia mite hi acheptan nau Juda dan, masang laiya Juda ten thusom peh a cheptan ding ti ho ana um. Hiche a Juda dan a pa chun hoitah chep atan uva Christian, tahsanna bulhing se, chulai a chu lungmon uva acheptan nau pa chu, thuson lama anei uva, ijakai thil abol a kihisah uva. Chujeh chun Galatia mite solchah Paul in lekha athot a. Nangho nakisemthah lou uva, itobang in kifelsa jong leu chun, tu kisemthahna nahinkho uva aumlou le, hiche cheptan hin imacha umje neipoi. Cheptan lou jong, cheptan jong akibang hi na umdan u toh kitoh ding ati. Nakisemthah louva nangma a kona pengthahna, kisemthahna, danglamna aumlou le, vel 100 tan jong leu chun alap poi tina tobang lou. Guite atan jong le alap poi tina chu. Kisei vang jeh le. Tu lungloi laiya Juda ten ana bol jing khat u chu, ni get ni a Israel mi Judaism ho chun chep atan teitei. Hiche cheptan chu thulhung thah a um ni nei tapoi tina khat ahi. Tu thulhung thah hin cheptan hi jong le chun, tan jong le chun, nakisemthah lou le imacha hiche chun vangam napui lhung lou ding ahi. Hiche jeh chun, chepna tan hihen hilou hen. Thulhung thu, thulhung thah a pengthahna hin. Hiche thulhung Pakai Jesu Christan huhhing namuna dinga nathupeh ahin um phot phot u. Hiche ahin dehdet tah in um in tina ahin. Hiche cheptan le tan lou pa a chun, gakisong hih in lang, gaboipi hih in lang, hiche chu kineppi hih in atina ahin. Chujeh a chu, Galatia mite Christian hitauva. Ahivanga chu, a background chu Judaism. Juda a kona Christian kipu a hung lut ho hin solchah Paul hon in, Judaism a kona Christian ana convert ho. Gollhang nunga gollhang hon koi hiyo na. Dongma inei soh kei, ina nei kha soh kei diuvin tu dinmun a single um lou la. Joyce nong hen. Dongma nei ho chu inei masanga, ahilou le athah anei ta jong le hen. I dongma thah pa chun ei treat dan, i dongma thah nu chun ei treat dan, i satisfied lou le. Nunlui, i nunlui nu chu kingai kit ji e. Geldohna um kit ji e. Ham di na neo. Athah nu ni ta, athah alui nu chun phatecha eina treat na, lengpa banga eina treat kha hile chi chu toh hung kikhen a, athah pa, athah nu toh hung kingai teng le. Themkhat i attitude nei deu, ego nei deu khat toh hung kingai kha le. Hiche nunlui chu gel, i geldoh teng, oh, i dan kana khen. Chi chu toh athah toh comparison, compare kinei ji chu. Chijeh a chu nunlui jong chu akingai kit ji, akilunghel ji. I bolkhomna ho ga ti jeng um. Hiche banga chu ama Galatia mite jong hin Christian ahung hi tavang uva hi, anunlui uva Juda sakho cheptanna chu akisonpi uva angai kit jiu. Hichea solchah Paul in, o, hiche hoa chu imacha umse nei tapoi. Cheptan hen lang hilou hijongle, tua hichu lungthah chu lungpa hin det tei nom un. Hiche lama chun nalunggel pe tahih un ati le. Hiche chu atoh, amasapen a Galatia a kona asimna chun, chan chun ngau. Juda ho cheptan a chun, tu hin tan, atan ho jong, atan lou ho jong kisom tahih le. Hiche ahin huhhingna um tapoi. Tua thulhung thah hi, Jesu Christa mina, chonset ngaidam dinga baptisma chan, Lhagao Theng kipe, John bung 3 chang 5 a, koi le, tui le Lhagao a peng lou chu Pathen lenggam lut lou ding ati pa a chun um un, nalung u monsah un. Chua chun kingal u, ati na hi. Hiti chun lai chu kha u tin. Ni khat na lut kit leu le. Johan bung 20 na bung 1, chang 20 na chang 2 na chun. Peter toh Jesun an aneh jouvin akijot doh lhon in. Chun Johan hin ahung jui got ahin. Ale Peter in question abol chu Jesu Christa. Johan hi ipi bola hung go ham ati in. Chulai a ahung ladoh chu. Jesun adonbut na hi hi. Aman ahung le hung louva chu nang ipi bol ding nanei em? Nang nabol ding chu kibol in, neijui in lang, neijui chu nakin ahin, hiche jeh chun mi toh dinga, mi umdan a, mi thilbol a gaboi hih in. Nang najui chu Jesu hi, neijui in ati. Hiche laitah chun ladoh ahi. Midang thilbol a nang gakisaboi hih in lang, nu nahi le nu dinmun a natong in lang, pa nahi le pa dinmun a natong in lang, houbung chairman nahi le houbung chairman dinmun a natong in lang, treasurer nahi le treasurer portfolio chu na designation chu hoitah in fulfill in tina ahi. Nang nahi louna banga chun na president na chu nang ki president sah teng, kihetsah teng, thu gapeh lang da thil gabol ji hi. Hiche chu nikhat le nahung kitohmo diu ahi. Nang napa chu, tina ahi. Nang napa chu kigel khoh in lang, tunia Christian nahi le mi in houin ajot le ajot lou in boi hih in lang. Tahsan chate nahi le mi tao le tao louvin boi louvin, nang mi thilbol in boi louvin, nang kigel lhan lang, Pakai Jesu Christa hou dingin, vahchoi dingin houin a cheng kate ti le, mi ache lou manin nang khongai lou, nang thase ji hih in ti ahi. Athupi ahung lah lou. Hiti jeh a chu, Peter in, nang boi louna ding mi nun a, mi hinkho a nang gaboi hih in. Mi toh ikitekah laise a jong, leiset thu a jong hihen lang hijongle, inatohna a thu hijongle, company tohna hijongle, misa mi in themkhat company hoi amu a, lo tam deu na amu le, mi katek go laise a ilunga hi chamkimna lungthim kicholna umlou ahi. Hisanga chun nikum sanga nang tukum a hi nadinmun themkhat sang jo am, nabol hoi jo am, Pathen lama kahat jo am, nikum sang jan hi sangin, jan hi masa sangin tunin kabol hoi e, ti pa chu, nakila thei teng, nang hinkho a naboi teng le, lungmonna namu ding, kipana namu ding ahi ti thu ahi. Hijeh a chun tunia jong hin houbung mite, nang le kei in mi kavetna, mi loupi tahtah, big tech nga natong ho hi, CEO ho hi, kei jong masanga chu kaga ngaito ji chu. O, i ati le hitobang ho khat beh a hi kapen lou hile. Leiset a sum mu tam penpen ho hi, kati ji chu kangaito ji chu. Ahinla Pathen in eigonpeh, idinmun a hi lung-oi a, hiche lung-oina pa a kona themkhat Pakai Pathen bot ding ahi. Idinmun a kona themkhat changkanna, ahiloule masotna imu theina ding joh a chu Pathen koma tao ding, hiche Pathen in ei answer na pa a chu ilungthim u ngai. Hijeh chun mi hinkho a boi louvin, nang le kei hinkho a, Pathen hou, Pathen natoh hen lang, ahiloule insung thu hijongle, nangin decision nasem a, mi decision sem hilouvin, nang decision sem joh a chun Pathen nahou uvin, Pathen hi tahtah a nahou le pat nang bou nahi uva, malsomna phattheiboh nadong ding ahi ti thu chu, chomcha khat in ti chun nga jeng u tin na. Akicheh sel tan kahen. Kiboncha pa din Pathen in phattheiboh be.